Dieu, viens à mon aide. Qui déchire sous tes coups les peuples s'abattent.
Siècles. Amen. Voici
Seigneur Jésus le Christ, il nous a bénis, comblés des bénédictions de l'Esprit au ciel dans le Christ, à la louange de sa gloire, à la louange de sa gloire. Il nous a choisis dans le Christ avant que le monde fût créé pour être saint et sans péché devant sa face grâce à son amour. Adoptif par Jésus le Christ, ainsi l'a voulu sa bonté, à la louange de gloire de sa grâce, la grâce qu'il nous a faite dans le Fils bien-aimé. Pardon des péchés, c'est la richesse de sa grâce dont il déborde jusqu'à nous en toute intelligence et sagesse. À la louange de sa gloire, il nous dévoile ainsi le mystère de sa volonté, selon que sa bonté l'avait prévu dans le Christ, pour mener les temps à leur plénitude, récapituler toutes choses dans le Christ, celle du ciel et celle de la terre, à la louange de sa gloire. De la première épître de saint Paul apôtre aux Thessaloniciens. Voici pourquoi nous ne cessons de rendre grâce à Dieu. Quand vous avez reçu de notre bouche la parole de Dieu, vous l'avez accueillie pour ce qu'elle est réellement. Non pas une parole d'homme, mais la parole de Dieu qui est à l'œuvre en vous, les croyants. Que les peuples te chantent, Seigneur, à jamais. Divit est divisit in anem.
Israël, puerum sum, recordatus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostrus, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filii, Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Supplions le Christ qui appelle tous les hommes à la joie du salut. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Seigneur, ta puissance et bonté, nous sommes faibles, viens à notre secours. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Regarde ton Église dispersée dans le monde, qu'elle porte l'Évangile jusqu'aux terres lointaines. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Tu n'es pas loin de chacun de nous. Laisse-toi toucher par ceux qui t'approchent dans l'obscurité. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Tu as guéri l'aveugle de naissance, prends pitié de nos infirmités. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Accueille nos frères défunts dans la cité sainte, où Dieu sera tout en tous. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne. Volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets Assiste tes enfants, Seigneur, et montre à ceux qui t'implorent ton inépuisable bonté. C'est leur fierté de t'avoir pour Créateur et Providence. Restaure pour eux ta création et l'ayant renouvelée, protège-la. Nous te le demandons par le Christ qui vit avec toi pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Et que le Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur. Amen.